IFM News Regional. Posible adarik na iti heat index sa dumano iti 40 degrees Celsius iti probinsya ti Cagayan iti Marso 31 sigun iti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration wenno pag-asa. Iti palawag ni Gemalin Lapay iti Northern Luzon pag-asa Regional Services Division ti kasta a level ti pudot ket maikability kategorya a danger ang mabalin nga mangiturong iti heat cramps ken heat exhaustion. Namnamayan met a dumanon iti 36 degrees Celsius iti aktual a temperatura iti probinsya. Kaya po iti dayta mapalubusan iti publiko aliklikan da iti napigsa apodot iti init ken kanayon na suruten dagiti pamagbaga tapnon makaliklik kadagiti sakit ken dadumapay nga sakit nga amaalag po iti pudot ti tiyempo. Kabayatan na awan ti na monitor a low pressure area wenno bagyo iti uneg ti Ruar ti Philippine Area of Responsibility ngem namnamayan na makarikna iti nauli papanawin ken nadaan iti napatupatok matudo ken kimat ken gaputi localized thunderstorm. Met iti na pangatong gale warning kadagiti baybay iti Cagayan no pagkasta mapalubusan lahat kadagiti mangalap mangiswa ti inda pa naglayag. Damag Regional para iti IFM News Idol Shanti Papi Tatang IFM.